Rifan camisetas autografiadas del Real Madrid y del Atleti para reparar parroquia. Una parroquia española rifará camisetas oficiales autografiadas de los equipos de fútbol Atlético de Madrid y Real Madrid, para poder recaudar los fondos necesarios para la reparación de sus instalaciones. En su sitio web, la parroquia de la Presentación de Nuestra Señora, en Madrid, señaló que las camisetas corresponden a la temporada 2020-2021 y han sido firmadas por todos los jugadores de las primeras plantillas. El sorteo se realizará el 25 de septiembre de este año. Cada papeleta o boleto de la rifa tiene un costo de 2 euros, y puede ser adquirida en la misma parroquia o a través de su sitio web. Esta rifa es parte de una campaña que asegura que las instalaciones parroquiales requieren una reparación integral y urgente. No es solo un edificio, es la casa de Dios y tu segundo hogar, añade la campaña.